Emagorobenkia na ndo mwancho murigererio Ndizi TV na bwansu bwomugusie karabo nongwe na nogendrete kwegokia asoko bwatie miroberio yonsi yerit koria rero niko charagire Chinsa Ikomi tiapo no mugoroba cinga kingo kwarigania SMS ya mayango manyenara yana kwariganire asenchira ere yobwinge nyora sensemo ya Facebook na bagotonyora wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetra Ndizi TV News na sumutandao Twitter otwitwetra @Ndizi TV News eri otogendrego sanga na boigo kwemanya manke. Abigail Nyancha manere tokubwatira na soko ene kyachibicha niriogi cyawe ikeire na boiga sensemo yemanyiriro ni gotoramo na Joshua Auta eri toriane Everlyne Osero sanga na intwe goika Omero teto kwari ante chaka senchira ya benna so binge kurwase county ya Kisii awase nyagatari ya Kisii teaching and referral ge kubwatira na nyagatari ya ne Ryan kurwase ense ya India egendrete gokora ebipimo asabantu baria babutoira amagoramo na magoko ase bagochia kuruo bokonyi gochia se abantabo ase okuba magoko na boigo amagoro yechi plastic enenchira ya moyo kubakonya abantabo asogokora emirimo yabo ya keraritwo ose kubakonya kwegendereria ase emirobero yonsi Ronto wate kambi ya artificial limbs kuna prosthetics you have to what is for the last 3 months. Usually toko in the field to atara to anyoraba and tabutiramogo and wache clinic nomo to register. In the program ya trainer nayo mtokurwa mara coffee wetro mnyagitale monno Taylor kuna Anil Taylor. I'm today's sponsor. I'm the sponsor. I've sponsored 100% to all these limbs. Today is the measurement day. They are going to take the measurement today, and then after 3 months, when the limbs will be ready, it will come all the way from India. So today our expectation was around 90 to 100 people, but we have received today 76 people. We are registered, and all exercises are ongoing. So far we have done 55 already. The limbs, the measurement has been taken. If God willingly, we will support another next time. Once the people they get this normal limb with the latest technology, at least their life will change, and they will be able to walk. So that is what I will be glad to see them, everybody walking. Ikiwa na nega tambukiro kirachikoba ekyomogoko na bege kyomweso kigima gochia sabantu bonsi abo babwate umuchando yobo kumuneka amagoro na boigo amagoko nonorbote muriketo miloderi momanya gendrete gotwariganiria orachikonyora ekirera gesemo na boigo Chinsa isato chiamogoroba togotigana nayo ni gotogosa sengana yogo ichania awase abamenyi ebe kenyoro kia bonyando imeye bunge ya bonchari bagendrete bose batigire no moichano neye magaga yomusbati miaka 35 amona abana baye batatu akoyera nyomba mwabo goika gukwa nanyira boni gokeria kyairete umuriro yugo cyakase Chinsa mecho kutubukira rero getaramanyikana ase umugaka bwe nyombe yo abete ga kuminchuria amakweri naboigo omwana bo bwemetienyi 5 nebero yobete ga gotoriwa oyobwe ogendrete konyora obowenya ase nyagetari ya Kisii teaching and referral korengana bamenyi be Chinsa mecho niko bataramanya ekyo kirete ogwateka ku muriro yo asinonya batebire buna onyendiri egari yo korimyo muriro ase county ya Kisii yabete ikirana singa kimwerete unangamba igete gotoria abantabo bose gatie bintu nabano nigo baganirie ebe baskano bunebye yekra yabirege koenekiwa egetambukiro kia bwango koimokiwa ekerabono ubutki bwacha kiwere kumanya kirete omuriro yugo chaka Samuel Tangoro John Ayega oyo nyangalesi anonka oyo oakuru kiranye ne anko yane no nyagoshane anti yane niko todo mojano monene asengencho yekiranye geya tonyorire ndabse ko tebanga egesange ke
gũcirikane riga igotwari nyora Chinsa ciarĩ ngĩinye nĩ nusu na ritwaza kũigua bikuro twaigua bikuro tũkũminyoka gũcha twanyora ng'a omuriro nigo obete kurwase nyomba ye y'abana ketwanya omuriro obete kurwase nyomba y'abana nabo twatema bamura baika mapema nabo batema banyare gokonya abana abo bakonye ne family yakini yabakong'wa kitambo keria bari gotagoro murango eseng'enche giriri kienge gakong'u kitambo keria batagore giriri keria baikakonyora ng'a kere bagocokia omong'ina bakomwira baikakonyora ng'a omong'ina erosirire igo omong'ina nigasira na abana barengo omwana oyomo omokenere otigara ore nyagitari iga efamily yonse abari barenge nyomba nigo banyara koba bagosira igo nabo turi nomoichano omonene korwa ase ekenyoro kia bonyando nyakung'u ase enchera nyeke kenene nogwakwa oko twakirwe Horabati oruno chikoronyora ase enchera y'oboikerano togotigana nayo nigo eserikali genderete n'omoroberi obwo bwagachi bw'echi industrial parks ase echi county ao imeye ense ya Kenya abwase rituko ria rero omoroberi oyo obagogochakiwa bene imeye county ya Siaya akoragwa n'omwaziri bw'obonchoreria Moses Kuria okwana chingaki echio Kuria nigo agania abana gose abarai bonsi akobeka ensemo chitobauti chiabo na kotangania amagendero asabaga tumeka ribagerio ase owekinya na tebense ya Kenya negendrete waka egetamukere kenene gyo koine kya magendra bega korrekana ase chinsemo chonsi arege ticha beko bakado chiao ebirango mbikabekire bigocha gokwako modeta ayo muremi omoke iwa morange bine bintu by'abantu abanene bo abantu bakokorobore mubwe binte binge byoka abasae inje noyo moino Baka moeso kina inu moga rutegane mogo tumeka ekero chibesa chitaiyo nari mogo tumeka lakini ase chibesa chiko rosigu hamupo omwanchi omurigereri banongo sabo kwabera ase burukane yoye chibicha uyo no moseneto mochore esio kenyuri uyo berega kugania abaremi nonya n'abaremi abake kogendera wekini na gutumika ari bageriga chinga industrial park kenderete kwagachwa ase chinsemo ao eriyo wekinia ase obonchurire bwabo bwana kumanya buritangani omuroberi ibu bwagachwe bwe industrial park nigo bakogochakiwa bene ritkoria rero imeye county ya Siaya kora no mwaziri bw'obonchoreria Moses Kuria oyoganirie abarai bonsi kubeka ensemo chitobauti chiabo na gutangania amagenderero. That there comes a time when we put our differences aside and focus on what unites all of us. And this journey of development and this battle to put money in the pockets of our people is actually a moment of tea time when we pack our guns, get together as brothers and sisters, in the words of Governor Orengo, one people, one country, one nation. What would make me more proud that coming back here in Alego in 2 years' time and finding, as per my estimate, around 20,000 people working here, working on a very thriving fish industry, where today I am not coming with new fish. It is the same fish that is found in this treasure of yours called the lake. But I am here today to ensure that you reap maximum benefit from your fish. The same fish that you have.
Asensemo yayo mugavana bwe county ya Siaya James Orengo nigateru na ogwatananikaga gesiasa ngwancheire kurende asensemo ya magendero wikabara ibabwaterane eryo gukinya ense ya Kenya. Orengo yogeobeire gakogokera egetambukiro kyogo chakiwa kwa industrial park imeye county ya Siaya nigagania barayi korwase gosekobeka ensemo siasa ekero ikire ensemo ya magendero nabo kubagania gotumeka ribagari oburayi bwabo buyachinga kibarase oburayi. We are, as a nation, allowed to differ politically. We are allowed by the Constitution to differ politically and differ even forcefully. But everything goes wrong when in our politics we start to weaponize development, we begin to weaponize government operations. When we do that, we encourage parochialism and bring division amongst our nations. So Moses Kuria, what you have done today is a great testimony that Kenya is one country, one nation, and people of Siaya deserve development because they are Kenyans. They are no Kenyans of shareholders, they are Kenyans who are citizens of this country. So I urge you, I encourage you that we should make our politics where I can differ with Moses Kuria, but matters of development, we are one country, one nation. Let not power corrupt us. Let us just be Kenyans and know that you don't need to beg and you don't need to kneel before Moses Kuria. You don't need to bend before any power or prince or principality to get development in Siaya. Ekiombe getenerete gotinya obwamate gati aba Kenya kia National Cohesion and Integration Commission NCIC nigo kiararirie okubwaterana eryo gukora amangana y'obwibi bwetugo nabo igokoreta omurembe ase gati yebisa kumense ya Kenya kurawa n'umunyakero gobwe kiombe kyo Samuel Kobia nigatero namba chikubwaterana n'abantu anene abo babiri bagotumekwa n'abana siasa ase obwibi anena sensemo ya Samburu na kwa ine kiabuna babere bagosegeta omurembe na boigo ogukora kwa busaria. Ya leo ulimwengu mzima una celebrate. Mwaka huu tuliamua kwamba tutakuwa na sherehe ya International Day of Peace huko Baragoi, Samburu. Ni kwa sababu kwa mwaka mmoja uliopita sasa tulikuwa tuna mikutano na viongozi wa Samburu County na Council of Elders wa Samburu County. Alafu juzi no miezi kadhaa imepita tuliamua kuwa na mikutano na Morans. Kwa sababu Morans ndio kama vile tunajua wanaweza kutumiwa na viongozi ili kufanya ile tunaita banditry au cattle rustling. Basi wakati tulikutana na wao wengi na tulizungumza pia na viongozi wa hapa, walituambia kwamba mkitupatia njia nyingine ya kupata ajira na income, sisi tutaacha mambo ya banditry na cattle rustling. Basi tukasema sisi tutafanya kazi pamoja na idara zingine za serikali tukishirikiana na Ministry ya Cooperative for example, na Ministry ya Education, na Ministry ya Sports na Youth. Tumekubaliana kwamba wale morani wakifanya vikundi watasaidiwa. Omugavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka ni gwagariria bawaziri kurwase serikali ya kaunti ya Bungoma kotiga okongusana na gati yabo na gukora emirimo ya magendero asensemeyo uko na chinga kicho ko bwato kwa mariogo kurwase kiombe yokoena na mariogo gya Kemsa. Lusaka nigo ikwanire goro yobo chenwa tebya satairu na ebirango byo bocheni me kaunti yo nigo byarrokanire koira na magega kubwatikana no gutaikirania emirimo asenchira ebwenerete
bagerete nonye bonigo egatia ba MCA kurwase county yo babere bakumochia umuwaziri bwobochenu na ase ogotekerania emerobere yaye yo gukinie birengo byobochenu imeye county yo Ikomi ambayo inatakana itembee dispensary zetu zote, then at the end of the day wanaenda kutupa mabox tatu alafu anasema dawa imekuwa supplied. Mimi nataka kuambia waziri rafiki yangu, chapa kazi. Implement. You have pre-qualified suppliers wa madawa. Walete madawa watu wetu wapate madawa. I'm telling you today, in broad daylight, I will not take a month if we don't fix. Haitachukua mwezi moja bila mimi kufanya mabadiliko, so that we get this place working. And I have talked to you. Mimi nimeongelesha. I've talked to them because as your governor, as your father, I'm there to guide you. Wacha tuzungumuze tufanye kazi, because we cannot allow na magega ya serikali koraria chikadi chinya chia maisha nambe chichira chie koba chigotume kwa n'abananchi asokonyora obokoreri ase chia bische serikali bondo nigo abarayibe chikanisa babere bagosomiwa mange igoro ye chikadi echo umurobere obere gokwariganiwa nabo bisakorwa sensemo ya immigration ase abarayibe chikanisa babere bakugokera umurobere yo na atana chikadi echo nigo chira chigokonya abananchi abange sogoikera obokoreri asenchera ereyo bororo nigo ba enekire na nigo barachikubwaterana asogosemia abantu igoro yo botumeki bwechikadi echiga ase kedena iboigo na boigo batebire na ense ya Kenya nigegendrete waka egetambukiro kya magendero. It's an umbrella of pastors who are from different denominations, and this morning we really want to appreciate the government of Kenya through the immigration department and to commend them for calling us as church leaders to sensitize us about the upcoming Maisha card and the digital ID. This morning we have been enlightened, we have understood even better. Last time when the Huduma number came, we didn't have an idea. There was misconception of 666 and such kind, but we appreciate our leaders in the immigration for calling us, sensitizing us. Also about the UPI, the unique personal identification for our children, that number our children are going to maintain it from the time they are born up to the time they are adults. So we appreciate, we support on behalf of all the church leaders who are here, we appreciate and we support the vision. We are going to talk to our congregations, we are going to engage our other pastors in our umbrella bodies, so that this great initiative will become a success. Actually, as a country, we want to thank God because we are heading at the right direction. That initiative will help most of our Kenyans to access services without necessarily going to the offices. Na kubwatikana no komenta kwerigoria mafuta imense ya Kenya nigo abananchi ane na baunchurira bagendrete kubwatuka ebirengerere byabo ane nasbarokanire bakwemurungania nigo abarubibe Chinsa kurwase nyancha ya Victoria ababere bagotenenia emerobero yabo yoborubi asamatuka tatobono kubwatikana nechinga kingongu echo chikoirania magega emerobero yabo asabate babuna nigo batari goikera amafuta kubwatikana nerigori elyo rirene kegima ane chinga kiabande bagendrete wikirana asense ya Tanzania eryo kugora amafuta aserigori eriyainse asibata iro na nigo gekubaira na magega na nigo baganira serikali bono kuligereria engane yo na kubakeaneria egurube iko chini kwetu imepanda juu kwa pump ni karibu shilingi 200 na kitu. Ukienda baharini ufuoni kwa viziwa huko lita moja inakuja kwa sababu ya transport ya kuipeleka huko inakuja inaingia 230 ama 240. Na zote tunapeleka samaki zetu hasa za mbuta kwa soko moja na hatuwezi tukaimarisha bei yetu manake tunapigana na wenzetu kutoka nchi zote mbili kwa hiyo soko ya kimataifa. Inamaanisha kwamba hatuna budi ila kutoa boti zetu na kuacha maneno ya uvuvi manake tukiendelea hivyo tutahasarika na hakuna vile tutaendelea na hali ya uvuvi. Tunanunua mafuta kwa bei ya shilingi 230. Lakini jana tu kuna mtungi yangu iligoa Tanzania
ilinibidi niongezee mafuta ili ifike hapa Kenya. Bei yenye nilinunua nayo mafuta Tanzania ilikuwa shilingi 160. Hiyo hata ukiangalia hatuwezi pigana nao kwa bei moja katika usoko wa nchi za ng'ambo. If we want to make cost and effectiveness of our cost of living to come down or balance, the effect of increased fuel damages the entire economy. Mwancho murigereria ya munaenda mangine tukwenyora senchira yoboikeranu nere Josephat Amisi kirira ragensa ya mbona boigo Chinsa isato chia mugoroba unatogenderete gukwariganiria ase oboikeranu mie munasibali bonsi mugenderete kubwati mirobero ya Ndizi TV na bobwansu bo Gusii kerongo kwenyora unasensemo ya Facebook na bagotanyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na so mutandao Twitter na bagotitwetera @Ndizi TV News eri otogendere gusanga na boigo kwemanyia amange Linyanchama nero ne kiachipicha neryo gicha wikira senchira ya bene na boiga sensemo yimenyerero ni gotwabwatira na nere Joshua Auta eretria ne Everlyne Osero twaro burigere burubya na boigo emagoroba erenkia Ndizi TV, ubwansu bwo Gusii. Kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujibi